Flipkart rok thokaikha. Kasing mosola ni ice cream chaisi sinai hinkhe. Hello bayapsong, norok jotono lamsogo ani kwtal vlog o. Tini hinkhe bazar hatai khaina phaijak phunga siri siri ko. Ang vlog bo khlai balokha, norok ano hin tongkhana tang aswk vlog khlailiya, phailiya vlog hinwi. Ang tamni bagwi vlog swnamya hinma kele, belai no kutung tungmani video rok khlaina muchungya tei tam hino edit bo khaina sele o, hinkhe satungni wngma hinkhe IPL khela bo choli tongkha naio. O waisa phuruni nobar phai phuru khe jotono sap thaijok rai thamai khe kwrwi kha. Tungmani tungmani satos twi lui ma tonlai se nai se. Oro khe eko da rok kha. Sa piyaj bubar naithok sukha piyaj bubar. Satungni thwi phuru tongmai kha tungmani tungmani thwi thwi sinai ko satung tam bo wngkha. Omo khe hamsukha khum. Tungmani nok bising nok bwsano tongmaya hi yang se heno. Sarik jora kisa thanda khe tong tonglai se nobar sip sip. Oma, oma. Tongmani nok bising kisa phano tongwi maya. Haliksa bokhorok beren gwnang. Nahadi, freezer o se kasing mosola dawi pura borok khai thangkha. Ang pogwi thangkha ta phatsa dai rimani. Dara hin dama se waisa freezer o dal tin khe tamo thangkha. Pura mara khamo. Yang khe le ang muya rwng gwnang wngko kaina hinwi paituma se. Pura mar kha hana khe pura jotono thwi thamai kha. Oh my, record. Kebo omtwi wngjakha kisa comment khe sabai gala. Na ang simi da omtwi wngjakha puila. Ang no puila wngjakha na kebo le wngjakya khana. Omo tini borok boli nani laga nangana. Kasing mosola ni ice cream chaisi sinai hinkhe. Flipkart ni ani tam phai nokno tabuk khulogwi phunukgana. Iko naidi tamo. Photo nugwi sema tongna. Abo se kaham da chol choli choli nai gana. Phailiya bwla je sama hai, je order khaima hai. Product phaiya Flipkart ano thokai kha iko nahadi. Ang ribani order khai bwtwi. Iko ang omo rima se. Bom phainai di iko mo. No ta return sima. Flipkart rok thokai kha. Sile suka ang mano. Mane kwrak iko loriya kunu ya. Iko, iko, iko. Asang bara loriya. Thathaya te. Iko. Nani gani ma guguri. Guri bwla. Hai tang tai tang tong sang tang tong phuru khai. Kwtal ba singo. Jol man si kwkrang, jol man, jol man. Hello, tabuk hinkhe ba Vishal o kisa thangrana, o Kalbari ni gift rok paina bagwi. Hinkhe te tamo tamo nokni manwi rok kaisa kusu painai ta. Norok nai tongdi ani vlog no choyawi. Ang dong khe tam chai tongsa, ano khe chariya. Niko hi ang sinon tam ri phai. Chadi. O bill khaitani borok bangma nang nai gede. Ano hinkhe Kalbari thangnai chini dol khoroksa kaisa no naio, norok jotono sinio bono Kalpana. Mani bill line o mani. Bini aibo tei dol bo ta bo khai. Ani bachelor party phuru balloon sukna bagwi pampa namani tini si bini bachelor ni party ni bagwi balloon sukna bagwi return ma khai phio. Ang khe tei thang mangla khana hinkhe party no ri phikha. Abo hinkhe teisa phunga sio sini bai phunga thang tongdi quarter o, Tangsal park o. Miya phaina hinwi, miya nang phunga bai phunga hinkhe wamli miya kutung kutung phaina bagwi thang tonglaio, sok pailaikha eko chwng. Malai di norok ani hampo bai ko. Good morning, India. Yana sidi. Ni baga ang tam tubu nai phiri jati phat phat. Thank you, mama hindi. Thank you, mama. Welcome. Kha hamjak kha hampo na? Baby rok gwnang na baby. Baby doll o. Tabuk khe chwng muya phainai tong. Nokno samani muya phaina bagwi phaina hinwi. O mayo, nahari ko bag se twi phaijak ang hai. Bini khe tomato rok nahana mwkhwtwng rok khaisa laijak oro no. Jibini no start moso rok. Chakumara rok. Kunchi kere hai. Alda. Ni wa bomba. Oh, ma boda ni wa. Mo tamung tong do bara kalaina bagwi. Ringya na ta. Iko muya kong tham kong bwrwi to hoblasa. Oh, iko te bwsa bwsa achai khebla. Iko yamo tongla. Oh, bangma soro se aswk kai kwbangma muya. Ai na phere papa. Oro thambo, biko thambo kiri bole. Andro sorok thai tongwi khe bwlaha bai ni, moho bini pho. Bo quarter phai kai phimani. Joto ni no jani jani. Mo tamni belo so raksa thami kesa. Joto ni no i mo khate kesa bai ni pho ba bini bajai tongwi khe na hari muya. Joto ni jani jani bari gana. Quarter o. Iko tabuk hinkhe nogo sok paiwi muya khogwi halabai pai ang boksai rikha. Tei som moso rinai. Tini bwswk thokno ani muya kutung kutung phaimani taklai di tini no puila loge loge phai songwi chana nai tongo. Wamlik belai khe thokjago norom wngjago. Omoni logi o sikamuk tongkha bwswk thokamo. Bono simi se andro ma chasinai. Sikamuk se kwrwi hinkhe ba. Tabuk khe awan riwi pai tongkha risom ri sinai. Thok sinai ani muya tini khe thik sari. Yang tei mungsa tok bahan songnani bagwi ready khlai tongo. Omo khe ani bwsai se songnai nai tongo norok. Iko tabuk khe mai chai nagrana no nai tongdi. Khaklok bai lobia mai muya sajna belai tok bahan thaipung kudok chagana. Iko tabuk se gift packing khlaina nai tongo Kalbari thana bagwi cooker sina halai sibo chwng. Iko ang dong tini makeup khaijakmani ang bai bos bisik. Naithok thok. Ready wngwi paikha iko tabuk ongkhor sinai kolomani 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 o mayo tamo khe thana uanama se. Aswk khe kolomo aswk kolomo jotono tungmani bagwi saimanbaio tak to bwswk khe kosto tungmani o mayo. Ade. Ada gari hapkha se kisa aram wngsinai. Gari o hwnkhe to AC. Bwrwi khe rukutu twina se confuse wngjakmani naigiri. Bwrwi khe twima sano, ari khe da. Tak hwnkhe ongkhor sinai. Iko ongkhor laikha chwng. Tak se kisa santi wngso gari o habwi AC chawi hwnkma. Sok pai laikha sadi bari o baji si tham tham. Iko hablai sinai tabuk khe ba baji si tham tham. Hablai khe iko yo. Pai ha chwng. Miss call ni Kalbari o. Nok no ongkhor phuru khe aswk khe kolomo, aswk khe kolomo. Oro sok pai khe aswk kolom liya. Thanda wngkha nobar sip sip ni. Taklai ni tini no puila Kalbari. Panchali mem bai se phai bo. Pura jak jomok. Joto ni sinima mang nai beri ko. Ang nugya, ang nugo, boss nugya bo. Abita bai kun contact kere ang sai me nang sai diga kan pi khagam ta. Sabu bole ya bunung sabu. Oh, ban kun saliya. Kolman kolman nok nang poro mara suka. Masang saja. Kolman na boy. Ahate betung lama tini tite. Norok ma sora samoro chini yang ni soi norok. Kanya ni buma. Aunty. Moi be. Achuk din chikana mo bag no dikere. Ko yang khani subscriber. Ni belum na jago. Thank you. Sikla sok thakale photo simi se tongo. Nwng kolom jakha? He? Kolom jakha? Iko nahade ani bwsai khe tamo kolom jago hinwi pandal rok swnam tongkha nobar habrina hinwi. Oma naigere ma mwnwi chukha ang bono bata ma twi tongkha oro tini buini rok kichik bai naikha. Koi swnamwi chari tongo jotono no. Moi songno, mua songno. Nai. Tata, kanya kwtal no tini sal thang. Ang buthai no tini buthaiya. Photo nukmani meri naro pina. Hambai norok jotono no ani vlog no paisa naitongma bagwi norok kheno ano support khaitongdi.